jak szumnie się tu bawicie. Tajomne cesty. Chłopcy, my raz nie widzieli, że idziecie koło Czycznej. I są mnie zawołał, że przyszliśmy na was popatrzeć. Bo my dobre znamy, że już dwa są nam pristojne, ale my nie znamy. My sobie pojedamy. Ale my ich nie damy, my sobie weźmiemy. Ale jak się rozluczamy, jak dziewka z kamratkami na weselu. I myśmy się tak na kiedy bawili, a ostatnio ich dziewko uczyli. Daj mi wam pomożemy, a dziewki ku sobie weźmiemy. A będziemy pukać, które jak idzie, które jak nace, a które są na tamtym obchody. Haniczko, na krajowni.